Okay. Yan, malapit na tayo ha. Yan o. Okay. So pakitignan nyo lang guys, baka mabagsakan ako ng Eiffel Tower ha. Okay, yan. Ha? Oh. Lapit na natin ano. Diba? Tignan nyo yung view. Bagtar natin camera. Yan. See? The best. Diba? Oh, ha? Wala. Yan. Yan ang Eiffel Tower. Mas malapit, mas malaki, mas mataas. Oh, di ba? Okay. So, yan. Yan, oh. Yan. Okay. Yan nyo lang guys, ha? Baka madaganan ako niyan. Okay? Tingnan natin yung kabila. Okay. Yun. Doon ako galing kanina. Doon. Yan. Yan ako galing kanina. Okay? So, yan yung kabuuan yan. Yun. Yan yung ilog. Yan. Daming tao, no? Grabe, ha? Kanya naman, ha? Diba? See? Okay? Thank you again, guys. Thank you again.